Loron di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube live streaming Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Novai Magno, ho ha'u-nia belun Petronela Pereira, iha Palásiu Governu oin. No atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e kadetes PNTL tinan 2026 mai akumula hamutuk iha Palásiu oin hodi hein rezultadu husi Konsellu Ministru kona-ba anula prosesu rekrutamentu PNTL tinan 2026 nian. Ne'ebé maka hamosu polémika boot liu kona-ba, ne'ebé maka temi dehan familiarizmu ne'ebé maka komete husi komandu PNTL balun, inklui mós husi membru PNTL sira. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun klaru kona-ba asuntu ida-ne'e, mai ita bá akompaña hamutuk iha live streaming kanál. Ida-ne'e mak situasaun atuál iha Palásiu Governu ne'ebé mak kandidatu sira ne'ebé mak admitidu ba iha teste sira ne'ebé mak sira tuir ona no sira hetan valór ne'ebé mak boot tebes, maibé sira labele tama iha prosesu teste saúde nian. Tanba ne'e sira hakarak husu lia-loos ba iha parte governu, liuliu atu haree hamutuk ba asuntu ne'ebé mak daudaun ne'e sira preokupa. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liu informasaun sira-ne'e, mai ita akompaña hamutuk no iha tempu barak ida-ne'e ita sei halo mós entrevista ho parte portavós husi kadetes PNTL tinan 2026 nian. Tanba ne'e ita-boot sira nafatin akompaña iha live streaming kanál YouTube Timor Post. Governu, segundo governu Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak situasaun atuál iha Palásiu Governu oin ne'ebé mak kadetes 2026 ne'ebé maka tuir teste ne'ebé pasa maibé la tama iha teste saúde daudaun ne'e mai hein hela sira-nia direitu. No mós sira hein rezultadu husi Konsellu Ministru kona-ba anula prosesu rekrutamentu PNTL ba tinan ida-ne'e nian. Tanba ne'e ita-boot sira hatene kle'an liután, ita sei halo entrevista badak ho portavós husi kadetes PNTL nian. Di'ak maluk sira, tuirmai ita sei halo dada lia badak ho portavós husi kadetes PNTL. Portavós, ohin governu hahú iha reuniaun Konsellu Ministru atu foti mós desizaun ikus ba iha polémika ida-ne'e. Karik portavós iha ona informasaun ruma kona-ba ida-ne'e? Di'ak, ohin, obrigadu, ohin ami tama ona ba iha laran, reprezentante kandidatu sira, ami na'in haat tama ona ba iha laran, tenta husu informasaun, i depois katak, hatete katak reuniaun Konsellu Ministru ne'e la'o hela, ne'ebé ami tenta hein nafatin, hein nafatin rezultadu oinsá. Karik orsida mak desizaun la anula ne'e, pozisaun husi ita-boot sira-nian oinsá? Ami-nia pozisaun husi inísiu ne'e klaru ba. Se karik la anula, la tuir ami-nia hanoin. Entaun, Ami tama faze demonstrasaun. Klaru, entaun inísiu ne'e ami hatete, ami hatete entaun. Ne'e agora ita Agora ami sei koopera, ami sei ko'alia didi'ak, depois oinsá para bele solusaun ba ami-nia problema. Mas ita-boot sira garantia ka? Sin, rezultadu ami garantia kuandu iha reuniaun Konsellu Ministru, reuniaun nivel altu ke, ne'ebé ami garantia katak iha resposta ba ami-nia ezijénsia sira. Karik desizaun ne'e mak la sai oinsá, antes ne'e ita-boot sira-nia petisaun, koordenasaun ho asosiasaun sira, akadémiku sira katak sei hamriik, karik desizaun ikus la iha. Sin, ne'e klaru. Klaru tiha ona, karik rezultadu ne'e mak sai la tuir ami-nia hanoin, ne'e klaru, ne'e ami tenke tama faze demonstrasaun. Ita book ali para sira laran ne'e akompaña. Di'ak, kamarada balu nia hanoin ruma, ya, balu, ya. Ya, ohin portavós na'in hira tama ona ba laran. Karik sira petisaun ne'ebé mak la tuir ami-nia hakarak. Primeiru ami atu halo mak, primeiru ami tenke hatún Ministériu Interiór. Tanba, razaun tanba saida mak ami tenke hatún Ministériu Interiór. Tanba nia labele ona rezolve ami-nia problema ne'ebé mak agora daudaun akontese iha ita-nia rai ida-ne'e. Be, wainhira sira anula, tenke anula totál, hahú husi primeiru. Sistema akumulativu ba iha eliminatória. No komisaun sira ne'ebé mak tuur iha ne'ebá, tenke muda ba JNR. Se wainhira ita Timor mak ba tuur iha ne'ebá, sistema familiarizmu nafatin buras. Kurang non mai. Be. Foti naran, foti naran. Di'ak maluk sira, hanesan ha'u foin ita rona tiha entrevista badak husi portavós. Viva povu maubere! Viva! A luta! A luta! Abaixo familiarismo! Abaixo! Abaixo nepotismo! Abaixo! Viva povu maubere! Viva! Ok, a luta! Di'ak maluk sira, hanesan ha'u foin ita akompaña tiha entrevista badak husi portavós na'in rua kona-ba prosesu husi Konsellu Ministru katak orsida maka rezultadu la sai, maka sira sei foti asaun ikus kona-ba hala'o demonstrasaun. Pontus importante ne'ebé sira foti liu maka kona-ba sira sei hasoru Ministériu Interiór, tanba Ministériu Interiór rasik labele atu rezolve problema. Se karik ba iha rezultadu ne'ebé maka orsida la sai tuir saida maka sira hakarak. Tanba ne'e ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata ona ba ita-boot sira iha Palásiu Governu ohin, husi ha'u Novai Magno, ha'u-nia belun Petronela Pereira, sei fila hikas ba ami-nia estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora, Dili. Mantein tan.